Iti daytoy nga pakuntis kakabsat ket no asino man ti umuna nga makaballasew iti daytoy nga nangalisan nga napunaw iti buaya ket iso iti mangabak asino kada kayo iti mayat nga buballasew. Daytan gagayam di magustilaw ti mabsawan gagayam nagpartakag langoy asa de ganda yatadang nakatadangan di magustilaw iso nagayam iti nangabak asa gantayaw ket interviewin tayaw. Electro White Sound. Electro White Sound. This is DJ RICKNEZ. The best talagang power at intensity ng hines Electro White Sounds. Iti daytoy nga pakuntis kakabsat ket no asino man ti umuna nga makaballasew iti daytoy nga nangalisan nga napunaw iti buaya ket iso iti mangabak asino kada kayo iti mayat nga buballasew. Daytan gagayam di magustilaw ti mabsawan gagayam nagpartakag langoy asa de ganda yatadang nakatadangan di magustilaw iso nagayam iti nangabak asa gantayaw ket interviewin tayaw. Hines Electro White Sound. Hines Electro White Sound.